Mina. Mamad. Ada Madam Win. Sudan kali Sudan. Hamil o Lisa? Lisa? لسه ربي ما طاح لسه ان شاء الله ربي يجيب لنا. بعدها ترجع هنا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. لا مشكله. شعب كثير. رجال كثير السودان. Jinjal Kater? الحين صح؟ Hmm. سبحان الله. هم سمسم نيجيريا كده، نيجيريا كمان في دنجل كده، نيجيريا كمان في مشكلة. Mina. Isyo gainte. ايش؟ Halib. Oh. Ada mama Win. Ada mama katwa itla bibi Win. Ada simulon ada. ما بيجوا، ما بيجوا تعال. بس الا دخلت غرفة مجلس سمسم هذا بيبي صح؟ بس يمكن هي وما هي ما في معلومة. ما في شيء ثاني مرة. Ana شوف قدوة حامل أول هذا لون برتقال. يمكن هذا بيبي حقها يمكن. Amira ijibok Jum'ah Sabaa Pilin. الساعة 7 تجي. Ayun. ايوه. قبل عشاء.
بعد المغرب. ايوه بعد هي مغرب. عشان العشاء الساعة 8 صلاة العشاء. يمكن يجلسوا، يمكن عشان ما في مدرسة يوم السبت، يمكن لو فوق على طول ما في عارف. ممكن نروح فوق. على طول يتزاحوا ويرتاحوا. ماما منيرة سوا. يمكن هي كمان، ايوه يمكن هي مع وين أميرة. حليمة؟ حليمة في سليمانية. ما في سوا. ما في روح، أميرة لحالها بس ما شلت ولا واحد لحالها بس أميرة جوهرة. سوا. أميرة جوهرة كمان إنسان. كمان أميرة ناس. عنوف كمان. هذا سيستر ما في سوا. لا ستر في المزرعة ما في سوا. بس يمكن اليوم كمان يمكن تجي سليمانية. مين هاتي بس دواء؟ لحالها. هي يمكن أميرة جوهرة يمكن. ستر هنا الرياض. شوف. هنا سميسي صح؟ ها؟ هنا سميسي. مست. مستشفى سميسي. ها؟ سميسي. اسمك؟ مستشفى سميسي هذا. لا. صح محمد؟ اي انا سميسي. هذا حارة اختي. مستشفى؟ يا هذا المستشفى انا اول ما دائما اجيب ماما انا من هذا المستشفى.
Oy, كيف بقول البنزين Benjen. المية 50. ايه لا بكره اروح مطار برضو لا ما في هذا فلوس. فيها أحمد فلوس حق أحمد. اوكي اوكي هذا حق مقدي ما في حق بنجين. انا بكره اروح مطار ثاني يا عبد بنزين انت كلامها أحمد. بكره تروح مطار لا مو بكرة جمعة. صح؟ جمعة ايوه هذا فلوس حق أنا مو حق أميرة. فلوس حق أميرة في جوات ATM. ايه كويس ليش ما في كلام حق أحمد؟ أبو أحمد في بطاقة. حق أحمد في بطاقة حق أحمد حق بنجين. ها؟ محمد ما في في شفتي الحين عجيجة رو. عزيز اروح وين؟ ها؟ سوق احمد عزيزة؟ أيوة رو مدرسة رو دانوب استري أجرات حق بيبي. Awal ka man ana rumatar ana hati kamsin ag binjen. ما في بطاقة ما فيها فلوس Ha? بطاقة ما فيها فلوس Ma fi fulus? ايوه Ana kala sinak ana ro pandaha. فين فندق؟ Pandahin ako time. Tanaban. Mukan malhamam. Aywa ana ro itnin mukan ana ro san نشتري mati. عقارات Aywa. San kida ana takir. Yala. Rakam wahid. Yun ada. Siri. Aywa. Ada halib. ايوه كم حبه؟ Chili, inti, ajija,
Johar. بنات لا انتي أجيجة جوهر. هي 3 أنا 4 أنا Jana Moten. ano pa Amina Aisha Amina Aisha din Miskape nga daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Johar Jana Ana Maya Yan lang hinak. Ha? Yun nga daw. Oil. Hinak tali. Amina. San 3 in 1. Alam ka moya. Sirop moya. Abga moya, sirop. Huh? Hagmat ba? Mafi hagmat ba halib? Ay washili wahid. Aywa. In one. Amina ice. Analin. Ha? Palas? Aywa. Annalyn, Ana Marie, Aisa, Amina. Sawa-sawa ada. Shewa. Aywa. هذا 4 سمسم 1 سمسم هذه Ah, أكيد سمسم صح؟ be. Ada cappuccino. Mafitani. ما في زي 2 in 1. Halas. Rohinak. Hag Nutella. Ha? Está this way. Patis balsamico. Hada mafi siyada alhin. Mafi siyada agrat. عندي مكان عندي خلص ما جابوا إندومي ما في إندومي
أنا أبغى هذا. هنا. مطبخ. لكن عسل كمان يا ماي صح؟ ها عسل. أيوة عسل إيه هاد شيكالولو. مش هذا ما في أي ما في تو أرى ما في زيادة أجرات هنا. Sweet soy sauce. Whole peeled tomatoes. Ada pa ano lang. $20. Mas ano? $26. Ana fi Nutella bet. Ana fi hag Nutella hag. Hag baby. ما في هاج نهنا هذا سجر ما في هاج سجر استنى ايش ما في نوتيلا ما في سجر هنا أنا شوف كبير هدى وصغير كبير يا بني كبير Peanut Shake Paris pe peanut butter hina hag bagi Shake Paris aywa في ضرورة في البرمات في المصار ولا في المكان أنا asan na mungkin PEG Shake Paris أيوة دي لازم زيادة aywa أيوة يمكن تبقى دي abla sudan أيوة Hali anak. Anak ini. Ada tanda atau na. Inti ka man na tela? Jibon? Ito na? عشان نشوف فيه باقي شوية بس هنحط خالص بس عشان بعدين نخليها نكون خربانة Analin, Ana Marie Analin. Alsa.
20 Nutella. Auto na. Hadi Hasal Hilo. Hadi Hasal Hilo. Me? Wala. Asan Hag-ana Wahid, Ba? Hag-amira Wahid, Shipanulu Wahid. كم في الشهر صح؟ Cheese. Pi, jubon juwa talaja? Jubon. لا Aywa. ايوه دي بقى يمكن واحده 30 Pi? بس نسيب كم حبه بس في حبه Aywa, mungkin abga amira. بس دي الاثنين كمان Ha? بس دي واحده الاثنين بس دي انا فكر في اثنين Abga toast hag-amira sa ya abga jubon. O kubos hag-amira. Ya abga intisawi. Jubon hag-amira. انا La intisawi kaman abga sandwich. Hag-amira sa abga jubon. ايه بس مو دائما مو دائما Mudayman. Whipping cream. Hadahin na bet hada siyada fulus. Bet. Love na. Sorry. Cheddar. Natural. Lama. Ano ma'am, galab na. بس Hadap. يا أميرة اللي تبغى هي كمان دائما تشتري لحالها تشتري اللي تبغى شيء Aywa, تشتري hiya, لحالها. hiya. ايوه هي تشتري لحالها Ana ma fi sa asteri. بعدين كمان هي كمان تيجي يوم الجمعة يمكن السبت أحد يروحوا يصوموا غالي كمان حقهم Aywa. Ana ma gasteri hag-amira. ايوه ايوه تشتري لحالها اللي تبغى Yala halo. Hiya malum kida. Ana ma pi asteri haghiya. Sanya asteri hiya ro jum تشتري لحالها pin ايوه had. ما يصير ايوه ايوه Tik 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 tik. Tik cream. Ano siya hada asan? Aywa. Hada ka masyara. كم أربعة حبة Ha? كم أربعة Aywa, ma fi ya awol ya soal bas ana ma fi. Awol. Bas ana ma fi. Hada jubon hinak siya da pulos.
26. أميرة دي عجبتها السمسم هذا عند أميرة صح؟ تاكل سمسم هذا أيوة. أول بس أنا الواحد هذا. أنا أبغى 2 حبة. أيوة بس ما في. ما في سمسم هذا هذا في باك. أيوة. هذا سمسم انت مو لازم سمسم. أيوة عشان 2 شفتي؟ أيوة 20 أيوة 24. 24 أيوة 24. Parat ana ro panda na strebet hinak panda in panda bet أو بيت ayun la si bet akata ano siya so ada di jets o ada di jets kabersa la samak كمان أيوة أيوة كمان في لا أبو أبيض أول ما تجي لحالك كيف تسوي عربية؟ ها تجي لحالك عربية اثنين كمان كيف تسوي؟ بعدين انا هاتينك بعدين أيوة. الثانية ايوه كده انا كل ما عندي أنا كل ما معك سوا سوا لا مو لازم عشان انا لهالو انا 2 sawa-sawa انا takir الاثنين ايوه او سمسم مديرة شيوا انا takir انا ما ابغى takir لا ما في شوكر عشان انا على طول استري بري انا ودي هنا ما في كلام كده ما في كلام شيء خلاص أنا كمان ما في كلام مش حاسة كلام الحين انا شوي Where is it still? $20. Lamu patay hada pico darjua. Sim hada. Ay, espinacula.
from Halib. Inti Shili tiny sa Harmat ba? Halib. لا سيادة واحد حليب ايوه شلتي ايوه شيلي؟ ايوه انا جبت ايوه أوكي. جبت انا بسكوت تبغى بسكوت في بسكوت هنا كمان مري رحنا مع اميره سوا ها؟ رحنا سوا مع اميره اميره تقول ايش تبغي؟ انا اقول لها لا خذي ما تبغى شيء بعدين خذت واحد كذا اثنين آه. لا زياده آه. أيوة هي كده إيش أبغى أيوة أيوة كده أميرة ما في باكل هنا خلاص هناك كمان خلاص هناك سوا konti ha sili anak ka man kala sag ايوه anak هذا اللي احمد زينه صح؟ ايوه ايوه sili hag mashur nasteri min panda aywa hag mashur ha la kali hag ana Uy. Sandwich. بعدين كولا Aywa. تونه Stand. Pag ana halip, anab ka halip. Onastri awul halip. Karban. Talaja. Natisyo ti halip hag talaja. Hag ana. خربان؟ Aywa. ايوه لا زمان بس نصوره ولا شنو؟ La, ada karton. Box. Iji kibir. Tuluyang mantay, di magkita. Hag amira halib hada sa? Hag amira halib hada. Hada, amira. اميره Aywa, hada sa? تشرب هذا؟ Aywa. ايوه اول ايوه اول في الثلاجه اول Nisit. Pitos din ah.
Ma-Shopee. So, Friday, punta ka dito sa amin. May WhatsApp ba itong number mo? Fine. Manish, intihinak? Chicken واحد 1.2 سعودية سعودية ما في كل سعودية أيوة 1.2 ما في إلا حبات ها ما في إلا حبات إيش هذا سعودية أيوة ما في 1.2 1.2 ما في ما في كرتون ها أيوة ما في هذا إيش هذا هذا سعودية ما في هذا هذا سعودية ما في موجود هذا ما في موجود في موجود هذا وين صندوق دوكس 1.2 أيوة كم هذا كرتون أيوة أيوة أوكي أعطيني هذا كم كرتون 3 ثلاثة كرتون أيوة هذا كم فلوس هذا وهذا دجاج أيوة دجاج أيوة دجاج alam. Ada kang fulus ada nuggets. Kang fulus هذا 20 20 strip ها chicken strip ستريبس أيوة ما في في شركة ثانية هم في شركة ثانية شركة إيش تاني وين أنا أشوف هذا ما في هار ها ما في هار ها 13 ما في هار هذا ها هذا هات لا لا حر أيوة هذا هات هذا حبيبي هو ما في هات هذا حر ما في عاد ها هذا ممكن ما في هات كذا عمر هذا هو crispy chicken هذا هذا عاد هذا ما في هات لا ما في فلفل لا كم 13 أعطيني 2 ثلاثة يعني أعطيني واحدة حسن 4
هذا عنده صوفيا أولا من جنب Excuse me. Ay, wato na oil. Ha? Ayun. Ay. Uy, tabang. Chikalulu apil hada. Chikalulu akil hada mushroom. Mushroom ayun. Hada na sila salap. Mushroom hada. Kudar. Mushroom. Pati hinak sosa. Iya ba din? 25. Ano sila hada? 25. 500. Hada hag mushroom. Ay sama fishili tuna ana sili hag ay sa hada mayonnaise basta ya mamga ana sili hada hag ay sa wahid Nutella Iyo, saan ito po? Nutella sa ano natalaasan Matuwa niyo? mag Nutella Ada. ay abgada Iyo po siya. o tuna hinak Harus sunod jumla? ha Harus sunod. ay wa tuna mayonnaise masyada green hot salsa ay win hada hal alam bahada wahid darura kamu asin yun hada ay. Black lemon amin Alin mo. Amina. Come on. Ano abga sugar? Hada ma finaam hada tani. Be, hada naam. Hada. Uy, hada rijal hinak. Ay, taali. Rijal.
Tuna, tuna. Add tuna. Haga. Ito sa haga. Kaludi ka. Win. Is kaludi. ايش كالودي في كالودي تونة لا أول أنت تعطيها أول من زمان. ايوه ما في مو لازم هي تونة صغيرة، هي ليس صغيرة. هذا ثلاثة تمانية هذا هيلو ثلاثة حبة 8 ايوه اوكي انا شيلي انت صعبة انت أيوة. 1 2 هذا 3 نفر. أنا ومين؟ لا 1 2 هذا واحد نفر 2 أيوة هذا 3 نفر. أجيجة أجيجة أنا. ايوه جوهر جهر. اوكي أنالين أنا رين. أنا ماري أنا مريم. عيسى عايشة. موتيم جانا جانا. شروة. شروة أيوة. عيس كمان أمينة عامل كمان. أمينة أيوة عيسى. أيوة في باقي واحد مطبخ ممكن أبقى أميرة دايما شيكالولو أبقى تونة كمان حق ساندويتش مش كمان هناك خلاص بيكنج باودر أو بيكنج ممكن بيكنج أنا هتشيلي واحد هذا صغير Yes. Yes. Alam ko na umirag ka patahira. Alas. Granola chocolate sugar pieces oats special أنت إيه رجال يشيل لي السكر؟ ها إيه رجال يشيل لي السكر؟ وين ايوه وين محمد معلش اعطيني sugar ايش؟ sugar سكر؟ ايوه كم كيلو 10؟ هذا خبر 10 كيلو نعم ولا 50؟ ايوه نعم هذا نعم اوكي حطيني نفسه شكرا فيها روز رز ايش منها؟ بوكاس رز ابو كاس 20 ابو كاس ما عندي ما في سجر في في وليمه ها في وليمه اوكي انا شيلي انا ما في شيلي واحد كبير انا شيلي سجر هق نفر يا سنتي. ايوه ايوه سنتي يمشي كان شهر. ليبتون ما في ليبتون spaghetti ما في سيادة أقرط هناك أنا شيل واحد 2 أنا شيل أميرة دايما سباجيتي
Mafi niya. Mafi. Yan. Ada full. Anab garubo karabata. Asan hada hilo, hada ros hinak hilo. Okay. Men bata. Yan ba sa mas niya? Mas niya. Ay wabas. Sawi ana. Lasim na farfi Piros. Be? Muhammad. Kaman? Aywa, Ahmad but hinak. Bashir. Sorry? Aywa, sadik. Hada arba? Iya arba. Arba. Hindi tayo anak dito. Arba. Hada Ahmad, Muhammad, Bashir. Bashir, Sadik, Sadik. Pisir. Sir. Ajija. Kaman? Johar. Analin. Ah, Ana Marin. Ana Marin. Mutu. Jana. Bismillah. Kalas. Yala. Yala ko. Hagbet. Aywa. Guys, bugat. Mina. Hada mara tigil. Yala hada wudi awol hinak hag kasher. Kasher wudi. Bas mafi kasher min hinak. Namukan hag kasher. Aywa. Ah, banyak pun. Mafi kula sa? Kulong mo. Lesh mafi agat siya dalhin. Manajil kaman. Spanish way yan. Wagaf hinak. Aywa wagaf hinak. Mafi hinak. Hinak. Satu wazan? Aywa. Mafi hati mukan. Kasi nasa? Aywa. Wala. Hindi sana kaman. Aywa. Kalas. Aywa. Jeep tani wahid. Aywa. Ha? Aywa. Madrasa? Aywa. Nashuf. Aywa, awal.
Mungkin hada hilo. Sabon. Hilo meri hilo shot reha. Aywa. Sa? Hada sabon? Oh. Ita, isa? Aywa, powder. Ako na po ba? Oh, hada. Hada siluan. Aywa, hada. Ay. 1, 2. Ana sili. Asan ana kalam. Analin ana mari inti. Ajija. Johar. Hada sili hada itmin. Hada itmin nafar. Ajija Johar. Hati. Asan 5 kg. Hada kam sa kilo. Hati hinat. Ajija Johar. Ano mo na rin? La hagamutin dyan na. Buto mo dyan, ayaw. Juza, forma. Ade. Ana Inti, Ana Lin, Ana Mari. Aisa. Ayun, bagi Amina. Surwa. Arba asa. Ayun, arba hina. Arba hamba. Ana Lin, Ana Mari, Amina. Aisa. Bagi Sherwa. Amina. Kalas? ayun, sufi. Ana rin, Ana Marinsa. Ana, Inti. Lamo ana Aisa. Hag ana la. Ana jibtani. Atau Ana Marin, Ana Arnanin, Ana Marinsa. Ana Aisha. Surwa. Min ko nun. Amina. Amina, ayun. Kalas. Hag Amira. Ay. Mafi agrat siyada sa? Mafi agrat siyada hinak. Mafi agrat siyada. आखिरत माफी दिया ना Hello? अना आखिरत खला mungkin ada syarikat muskil بعد نيجي Mita. بكره بعد بكره اليوم صار خلاص ada في Asan mafi anab ga Ariel, mafi Ariel. ريال ما في ada Magkaka. Ha? Anab ga lon hada cover. Anab ga cover. La anab ga cover akdar. كبير ما في Aywa. Ako muna. Aywa. Badin natani siya anaraja. बाहर कोई هذا बाहर कोई नहीं बोल Wala hada hag madam. Anab ga hag madam. هذا पुलिस बाहर Queen hag inti. Isu. Hag tani. Siya? Aywa. Ang anak magsuta niya? Aywa. Ay, diri rin ibutang. Ito na. 1. Aywa. Masaan na abgahada? Hada la. San hada mungkin surah-surah hada. Kam hada talat arbatasya. Arba habba. Hada hinak si tahabba talatasya. Hada.
Mm. So, talatata. Tamani abad. Aywa. هذا الكرتون اللي في بلاستيك. لا هذا أنا أبغى هذا هناك عشان هناك 12 بس شوف كمان خمسة ها؟ خمسة ريال؟ أيوة 6 حبات. آه. اعطيني واحد. حق مين؟ ايوه انا. حق أنتي؟ ايوه انا خلاص. هذا كم؟ هذا كيف؟ 12 هذا كم؟ كم خمس؟ 12 10 حبة شيخ. 1 2 عشان شيكالولو أبغى هذا ايوه كمان عشان ما في كمان ولا واحد ما في السوداء زي هذا. أيوة كله كرتون بس. طيب باين. أيوة كرتون أمير أبغى حق كرتون ايوه. بس أنا أعطي حق شيكالولو حقنا دافع ولا شغالوا له كله مجلس. لا حقيس هاتي كرتون حقيس أميرة مبقى ايوه بس مو حاجه علبه. انت هاتي حق إلبا ها؟ ده حاجه مش هي انت تقول. لا أنا كلام دايما أميرة مبقى هذا حق كرتون حمامات كده. ها؟ علبه. حمامات كده في علبه حمام. حق همام أيوة أوكي حق همام ها ايوه. عشان حمام كيتشن انا كمان. أوكي بس حق أميرة جوا ايوه هي كرتون. كرتون ايوه كده. حق مطبع أو حق همام بس هذا ما في مشكلة حق همام هناك كسل ايوه همام هي دايما على طول جعلان بس هذا دي اندومي كمان اندومي هناك One, two. Nothing. Andiamo. Ada bibig. Sira ulo bigay ka lang. كده. Aywa. هذا اللي فيه كرام كده. Ha? هذا مش مشكلة. لا taban mo. Visit. Sabon hagnah na. في لاكس هناك ما في صابون هناك لاكس هذا لا في واحد كده زي هذا واحد كده في المقلمة الصغيرة. ايوه في بس يمكن في مستودة مستدعى أو شيء. لكن المرة دي لازم آخذ واحد عشان ما تخلص إنه في هناك مستودة ما تخلص. هذه حق أنا وين حق أنا هليب سوا هذا خليه بياكل. سوا hati na kasi ana lahalo ba din ana hati lahalo شوف سوا هليب
Anastasia. Peri. Aray ko. Uwil, ano nisit uwil, hinak. Mapinisit uwil. Jet. Ano nisit? Aywa, mapinisit ha. Shampoo, abga shampoo inti. Stri hinak shampoo. Ha? Wala tol, hindi mapipulos. Iya, siya terus dayak yang mau. Dayak. Aku cuma Ang napipulos, ba din sa har, anaro bata, anak. kan kalian dong kan harus sering. Asan Napipulos. Hindi, napi shampoo. Ay, wapiswaya na shampoo. Ano mo pinag suya ka man? Lasim ang napi shampoo. So. Winhada. Pasti. Gloves. Ada kaster hinak awul hilo. Ada besar sa? Karena itu. Ay, basa na fi hinak. Ay batasher, mafisiyada. Sana ana siyada sa wihada. Hal 26. Ay batasher, kamastasher. Ini kafe? Aywa. Ishada talatin. This is wala. Ada kam hada. Ada kulo siya anak stiri wahid. Ay itnin. Ada anak stiri baka kaga matba marak mapikwais. Aywa baka kag matba ana sa wikida bali ana simsimot. Gawi. Hati-hati. Mina. Suara ni.
Hindi sawa-sawa. Kam hada. Talaga sa imagination. La Amira mapisual. Mapisim-sim awal mudira alatul ana agamaya sawa-sawaro. Minit ka lang. Mudira. Hindi na nagul sawa-sawa maayos yun. Ana. Hindi nagul. Minit nagul sawa-sawa. Mudira. Aywa. Nagul ka lang, Amira? Mm. Ito ka sawa-sawa La aywa. Aksan. La Amira kalam hag ami. Aywa. Si Shiri Maya. لا احنا ما تقول شيء لأمينة. Ha? لا احنا أمينة ما تقول شيء لأمينة. Awal siya. Baden كمان لو أبغى هي ما تقول لا صح؟ aywa bas بس أنت ما تقول. aywa asa ana mafi sura-sura ana. طب شوف أنا أساعدك أنت واحد أنا واحد. أول مرة أنت لحالك تودي. La واحد mafi ترجع. muskila ana hati inti astirero lahalo. لا ما أقدر. ما أقدر. Wala. Asan ana lahalo ana sura-sura. Wahid saa. هذا. To. خليه تأخر عشان نحن نحن. Hmm? أيوة ما تأخر إن شاء الله. 3 4 Inti shili inak simsim hada sa? Hada. أيوة من زمان أيوة قبل تجي أنت. أيوة أنت قبل تجي صح؟ Madri. ايوه قبل تجي انا كلمت انت سوي الصوره قبل مم. في وين انا شفت Sure. Hada hilo. Mafi riha. بصير La hada hagas kida. Mafi hilo riha. Dito. Dito. يمكن على مريم لو ما في شيخ لولو يمكن تسوي سوا معي صح؟ Min. يمكن على ريم يمكن لو ما في شيخ لولو يمكن تسوي سوا La. Ana mo gasawa-sawa hada. Ana mo gasawa-sawa hada. Ala tul kida. ايوه هي كمان عشان شو امين تروح سوا سوا كذب على صوت ما تجي Ana fi wujud hinak. هذا كبير Ang siyada. Jia. Sita. Inti abga hada? Awol? انا لا انا من زمان مولا باقي سمسة؟ شوي اخذ عشان اخذ الامام بس عندي باقي شويه Hama maginti. ها Hama maginti. لا خلاص اميره وبيبي La mula sim hada. ولا حاجة. Aywa mula sim haghamam. Pi hagamam hinak. Haghada. La ana astremin na panda. Hada bakak hada hilo. دوا لا حمام Haghamam. تطب ما تطب تطب حمام بقصد Mula sim hada. Pi Clorox, pi sabon hada bas. انا فاكر هاي صابون La hada صابون ايه sabon ay wala. Hada صابون ثاني في اصفر في ابيض aywa hada. Inti sa wibras hada. Ay air pagahamam. في الارض Ah في okay. الارض عشان لازم عشان زمان ما كان كده اسبوع بقصد Okay. Hada 3. Aywa hada simsim jeep. ايوه 1 بس هذا اصفر 2 aywa simsim jeep hada 3 ada dito itnasher talata haba ما في زياده كمان ayo اوكي ay hada italata pika man hinak mo dito
Bye. Ah, محمد كم كيلو لكس؟ ها؟ هذا 6 ونص ما بيكون راكس اصلي هذا كلور Sita Unos? 6 ونص Okay. اصلي ما في هنا صح؟ اصلي ما في Salafi. هذا أيوة أنا بهذا وين هذا؟ أجيب تاني هنا كم هذا؟ هذا تاني هذا موبي أيوة ده تاني أيوة شيل 10 حبة بس ما في سمسم بس ما في سمسم هذه بس 3 بس ممكن هناك في جوا لا شيلي هذا 3 3 باقي 7 هذا شيل أنا سن وين كلوروكس حق تاني خلاص كلوروكس ناخذ من ثاني مكان أيوة لا هناك وسط في كلوروكس هناك حق بيت أيوة epoxy arbatash في هناك بليدة ها sabotage 3 حبة ممكن هذا واحد 2 ريال 3 ريال ها كلام أحمد أحمد كلام الشريف قلت انا بس بعدين شوفي وانا اقلب ايوه زي هذا مدور أيوة معلوم أحمد خلاص اقلب احمد بعدين ما في حاجة أنا هذا استني شوي بس انتم ما ادري في انتم في بخور في اوضه بس انتم عليهم مكان أعطيه بخور هنا. ها رجع رجع أصلا أنا أشوف هذا في كمسة حق أميرة اباي هذا أي حق أبايا حق اباي في أبايا هناك يا سيادة sabon basa natin سيادة اشتري سيادة انت كلام أحمد أنا أبغى هذا يا في أيوة في بولوسيا وين أيوة هناك بلاك ماسك sunscreen
Pinag, ano? Agrat. Ana Philosophy na. Pinak, hana siya paawol. Windex. Aywa. Glade. Makihinat. Ay, kapi mas kila. Aywa. Kalas pi siya dahil na. Pebet. Aywa. Ano kung mas kila hada gata. Gloves. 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 Medyo Mina. Mina. Sabain haba. Ada arba'ah. Yalla. خلاص. يلا. خلاص. ما في هذا رجال أبدا نساعدون لازم اثنين حبة خلاص ما في نسيت شيء خلاص. أويل زيت ايوه صح. هنت هناك أنا أروح هناك لهلا. أيوة apa mungkin oil dito.
Si Taba. Alas? Alas na? Alas. Umapi. Ro panda. Panda. Okay. Yala. Nak. Lish mafi simsim. Le. ليش ما في سمسم على الوليمة هذا؟ هذا الربع ما بيسمسم هذا. ها؟ هذا الربع ما بيسمسم هذا. ستايل هذا. ايش؟ هذا ستايل ولا ما ستايل؟ ستايل؟ ايوه. هذا ستايل ما ولا هذا كم هذا؟ هذا 8. كم؟ 8. 8 أيوه. هذا 4 كم فلوس هذا؟ خمسة 30 هذا اوكي خلاص؟ اوكي اوكي هذا ستايل 8 هذا. هذا 5 Ate ni ada mo ya, malis. Muya. الدجاج كله 1200. ايوه. Queen agrat hag-ana. هذا Hadi hag-ana. أيوة سوا هذا. Mau hati kis?
Ayaw gamit kita. Adakis. Adakis mafigis ko sim awal. Okay? Hada ana. Ay, hada ka man naman, ha? Hada tin hada. Hada kaman. Tos twin. Wala, unsa? Twin. Wala. Hada kang sa Mia. Hada tos kang sa Mia. Siniya. Ada? Tos. Mas Indomie mapi. Ano dumi na? Dumi tan isu. Kula. Mapinisit na narupanda. Palas. Pam. Again? Wala na po. Pam. Wala sa salasin.
Queen Hada. Number 1 Hada. Ano ba, boy? 1. Talata na for only ha. Nasaan makikulo sa ana. Ay, mahit tani. Ay, Muhammad. Ano ka lang, Jim? Lisa. Tuloy dyan muna. Ragam kami. Hada 1.